Sabayadi. I'm your host Harris Pianavong, and this is my fiance Kalia. We are from Sacramento, which is the state capital of California. Whenever we get the chance, we come to visit my sisters in a city nearby. They always cook for us, and they're great cooks. Hi, Sabayadi. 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 This is Tula, and this is Tuli. It's so funny. I was just telling them how great of a cooks you guys are. Oh, thank you. But we're not cooking today. Yeah? No. It's gonna be you. You are cooking today. Oh my You're god. cook for us today. Okay, I guess I can. Yes? Okay. But what do you guys want to eat? Thum? That sounds good. Thum. Did you guys planning in our garden? Yes, we do. Yes. We did. Okay. Let's go to it. Let's go. Thang? Yes. Thang. We're gonna eat. Oh. Oh. Should eat it too. Sugar. Oh my goodness. Fresh from the garden. Fresh from my sister's garden. This is crab paste. You can use whatever brand and use this. If you don't want to use crab paste or shrimp paste, you can padek, fermented fish sauce. We'll use a little bit like that. About 1/4 of a teaspoon each. Cup of tomatoes. Want it more juicy, more thick, add tomatoes. What did you have in here already? In here I already have tomato, pepper, 2 palm sugar, 1 garlic clove, and 1/4 of a teaspoon of crab paste and shrimp paste. Because I didn't use padek. Because it would be too salty. If I do it,มันเค็มหลายพวกนั้นขั้นน้ำอีปูกับน้ำกะปิแล้วเคยตำส้มมาบ้าง Okay, sounds good. ไปตองกินนั้นก็ได้กินกับ ตำใบตอง ได้คือกันตำมั่ว แล้วชูเกอร์นี่2 tablespoons ก็เส้นประเดะ ไปเด็ดก็แซ่บๆเขาซื้ออยู่ห้างนั่นว่าเขาบ่ใส่because มันแซ่บ กินกับประเดะก็เอาให้วะ yeah ก็มักนัดอหย่างแซ่บ บอกเลยบ่ใส่ it's good okay คันบ่อยากใส่มักนาวหลายแคมเมรอน น้ำมะขาม น้ำมะขาม เปียก yeah ต้มออกก็ได้แมน thank you ใส่หั่นข้าวเจ้าคือกินแซ่บๆขนาดไหนข้าวเจ้ากิน โอ้ยบ่เป็นหยัง Can wait to try it yes can wait อันนี้กะเอาเนาะ yeah so I'm just pretty much using my best judgment but I will give you guys the recipe in the description with the so just a teaspoon
แซ่บแซ่บใหญ่ใหญ่ทอนหาเลยเลยสปูนperfect motherนี่กินน้ำกันเด้อมาเต็งuncle เด้อ uncle cook everything he planned everything thank you so much uncle man I want to know what's this มากยัง มากระทัน มากระทันเอากินบ่ทันได้เรืออยู่ช่วยเจ้าโจแบบบ่ตายบ่ตายอันนี้กูบอกหลานกินบ่ได้ได้โอเบอร์มาปลูกมาทีไรเราบอกให้ฟังว่า Here is my ปีไก่นี่ต้องได้ทา October or November เนาะเดือน11yeah จื้อบอกปีไก่นี่ Here is มา yeah Here is ตำบึกแตงที่ว่าอังโกปูมากระถินเงินบ้านจะมีบอบ้านอังโกมีเงินบ้านอังโกมีเราปลูกเบิร์ดมั้งหันนาวหมักแตงมีเบิร์ด fish sauce no จักสมงนี่หดน้ำอ๋อจักสมง 4 hours a day he waters the plant แต่มวยไทยมวยลาวแฟชั่นหันคนลาวนะฮะซูมออนคือแบบลาวซูเปอร์สตาร์ In the Lao culture, before you eat, you must yell out, "Mother, mother, mai kin nam kan de," meaning come enjoy good food, good time, good company. Just like the Indian and Chinese culture, the women pass the food to the men and the elders first. Wow, look at this food, guys. Mother, mother, come eat, everybody. Visiting Tula and Tuli, Kalia and I are always spoiled with so much food. I guess we're gonna have to come back for fall. I'm your host Harris Pianabong, and this was Cooking with Mr. International. Please don't forget to like, share, and subscribe, and I'll see you guys next time.